Si tienes una moto, debes saber sobre su mantenimiento y reparación. Lamentablemente, muchos talleres cobran precios exagerados que solo buscan abusar de tu bolsillo. Esta es tu oportunidad de aprender por ti mismo. En poco tiempo, puedes convertirte en un experto en mecánica de motos e incluso podrás abrir tu propio taller y marcar la diferencia. Por eso quiero invitarte a que te sumes a nuestro programa 100% online, donde yo aprendí. Si deseas adquirir estos conocimientos con nosotros, participa en nuestras clases gratuitas y forma parte de nuestra comunidad de mecánica de motos. ¡Te esperamos!